Hola, soy Asia y hoy voy a hablar para dos tipos de tos. Tos productiva, que es una tos que tiene moco o flemas, y la otra tos que es no productiva o tos seca que no tiene ni moco ni flemas, ¿vale? A ver cuál es la diferencia. La tos productiva es un mecanismo de defensa del cuerpo que ayuda al cuerpo a expulsar la mucosidad y la flema, ¿vale? O sea, hace una limpieza de las vías respiratorias. Y la tos seca también es un mecanismo defensivo del cuerpo, pero mantiene las vías respiratorias limpias, ¿vale? Ah, ¿Qué puede provocar una tos productiva? Alergias, como polen, como de ácaros, de moho, pueden provocar una tos productiva. Un reflujo gastroesofágico, el asma, una infección viral, un resfriado, por ejemplo, o un virus respiratorio lo puede provocar. Una infección bacteriana, la neumonía, ¿vale? Son como más comunes, ¿vale? Las causas más comunes para provocar una tos productiva. Las causas de una tos más como tos seca o no productiva, las causas más comunes, aquí también entra este reflujo gastroesofágico o las alergias también, ¿vale? El asma, el EPOC, ciertos alimentos, infecciones virales son causas más comunes que pueden provocar una tos seca. También contaminaciones, también este humo del tabaco, ¿vale? Puede, por ejemplo, para mí, si yo cuando estoy con fumadores y si estoy dentro en un espacio cerrado, en una habitación cerrada que no hay ventilación, y llevo, depende cuánto fuman, ¿no? Y cuánto personas y la cantidad. Yo una vez he estado como 2 semanas con una tos, pero tos, por el humo. Hay, el aire seco también, el polvo también te puede provocar esa tos seca, ¿vale? Los síntomas. La tos seca, hay unos síntomas que son muy típicos, ¿no? Es una tos persistente pero sin moco, ¿vale? Dificultad para dormir. No te deja dormir esa tos, ¿vale? Irritaciones en la garganta o como una sensación de ardor y picazón en la garganta. Malestar en el pecho y necesidad todo el rato de toser, ¿vale? Pero también podemos hablar de otros síntomas como ronqueras, sibilancias, secreciones nasales, que podemos hablar de una tos seca, ¿vale? Los síntomas para una tos productiva, a ver, esa tos tiene moco, ¿vale? Esa tos se diferencia con la tos seca porque tiene moco y flema, ¿vale? Entonces tenemos una producción y una expulsión de moco y flema, ¿vale? Y esto es lo que hace la diferencia entre los dos tipos de tos, la mucosidad. Pesadez en el pecho, dificultad para respirar, ¿vale? Pero aquí se confunde una tos productiva con una tos seca. Cuando la mucosidad está pegada en los bronquios, por ejemplo, y es muy común en las mujeres y en los niños, la mucosidad está pegada y no se puede despegar. El cuerpo intenta, pero no puede. Y se confunde con una tos seca. ¿Por qué? Porque no hay moco, no hay flema, no hay nada, ¿vale? Pero hay una tos, ¿vale? Por eso aquí el diagnóstico de médico es fundamental, ¿vale? Porque necesita un tratamiento de médico, ¿vale? También la tos seca actúa como mantener las vías respiratorias limpias, ¿no? Pero si el cuerpo no consigue limpiarse, pasa
en una tos productiva, ¿vale? El cuerpo ha intentado con tos seca, pero no lo ha conseguido y ha pasado a una tos productiva, ¿vale? Ah, aquí, cuando es una tos seca aguda, por ejemplo, hasta 2 semanas, se habla de una tos seca aguda. Más de 2 semanas, subaguda, y más de 8 semanas ya es crónica, ¿vale? Para la tos productiva, si la persona no mejora hasta 3 semanas o más de 3 semanas, puede ser que sea un signo de una enfermedad. A ver, si los síntomas de una tos productiva y no productiva, si los juntamos con otros síntomas, con una fiebre alta, un dolor de pecho, dificultad para respirar, o sea, no se tiene que esperar, o sea, si es verdad, la tos es una limpieza, no se frena, pero si la tos, la persona empeora, no mejora, al contrario, empeora, hay que ir al médico para descartar por lo menos, ¿vale? Y hacer su tratamiento. La tos no se frena. La tos, esto está claro, no se frena. Y aparte el médico, por ejemplo, si es una tos productiva, te va a dar algo para que puede facilitar la salida de la mucosidad, ¿vale? Así que, a ver, hay de venta libre, o sea, medicamentos, pero a ver, si no sabes diferenciar la tóxica con la tosa productiva, es mejor no tomar nada, ¿vale? No tomar nada y ir al médico, ¿vale? Aquí, para esa tos por la noche que no deja a dormir, ¿qué se puede hacer? Por ejemplo, a ver, para los dos el tratamiento, a ver, primero, si no tienes un tratamiento de médico, ha salido una tos, pero te encuentras bien, ¿vale? Mantenerte hidratado, beber mucha agua, ¿vale? Es algo clave. Evitar el tabaco. Si fumas o no fumas, el humo del tabaco, este olor de tabaco en casa, si tienes un fumador, pues evitarlo. Olores muy fuertes que también pueden provocar más tos. A ver, la tos es buena, pero no empeorarla, ¿vale? Aparte, se puede levantar un poco la almohada para evitar por la noche la tos, ¿vale? Te levantas un poco con la almohada. Evitar el aire seco, pero también el aire húmedo. Hay un porcentaje, y esto ya lo he hablado, que es bueno entre 40 y 60% en casa para la humedad, que es saludable, ¿vale? Gargaras, pues con agua tibia y sal, ¿vale? Antes de dormir para reducir la inflamación y la irritación. Limpieza de nariz también es algo fundamental. Aquí, qué puede hacer la medicina china para la tos? A ver, la tos es una disfunción pulmonar, ¿vale? Que puede causar el frío, el viento, el calor, si hablamos de externo, ¿vale? Pero interno también, como el vaso o riñón, pueden bloquear este flujo energético, ¿vale? Hay que ver, hay que buscar la raíz donde falla el cuerpo. La medicina china busca el equilibrio, entonces aquí habrá un desequilibrio. Se puede trabajar con acupuntura, con la moxa, con las ventosas, con guasha. Depende de la persona, ¿vale? ¿Qué es lo que tiene? ¿Vale? Hasta mi próximo video.